Bon, nos ta papiando kinanan di kambionan di e Wolbes i Finbes despues di 12 aña. Eigenlijk nan a kuminsá atendé ku e kambionan aki na Hulanda for di 2 pa 3 aña pasá, kasi, kasi 3 aña pasá. Raad van State a hasi e parti di investigashon, onderzoek, wak kiko tur ta funshonando, kiko menos bon i kiko nos falta i eigenlijk naar aanleiding di loke nan a konstatá, nan a duna un konseho na Hulanda pa, ja, pa por pasa e posibel kambionan aki den e vershon nobo di Wolbes i Finbes. Ta bon pa menshoná ku nunka nos no tabatin Wolbes Finbes. Wolbes Finbes nos a kuminsá kuné na 10-10-10, dus ta lógiko ku despues di un temporada mester evaluá pa wak kiko ta nesesario pa kambia i kiko sí a funshoná. Pues mi ta kompletamente di akuerdo ku mester revisá i atendé e Wolbes pa por adaptá na loke ku sí ta funshoná òf mas mihó pa nos en todo kaso. Pa loke ta trata kambionan, lástimamente nos mes no a wòrdu betrokken na e parti di bo pensa mee over di e posibel kambionan. Nos tambe un dado momento ta haña, nos a haña e lista di konsehonan di Raad van State ku nan a manda pa Hulanda ku esakinan ta e puntonan ku nan ta kere ku ta meresé pa wòrdu kambia pa e relashon entre nos i Hulanda i tambe nos propio bestuur na Boneiru por kana mas mihó. Den esei tin entre otro un di e faktornan ku ta un estorbo, laga mi yam'é asina un ratu, pa e funshonamentu, laga mi yam'é fluido di nos gobièrnu, nos gobernashon, ta e ròl di e Rijksvertegenwoordiger ku nos tin, ku ta eigenlijk un representante di Reino, di Hulanda eigenlijk aki na Boneiru. Mayoria kos tin ku pasa via di BC, via di sali di nos, via di BC tambe, via di gezaghebber, etc. Pasa pa RV, dus Rijksvertegenwoordiger, promé ku nos mes por tuma un desishon. Anto esei ta un di e aspektonan, ta vários kos tin, un di e aspektonan ku a bisa ku, hey, si nos por kambia e pida ei, pasa e, laga mi yam'é, e mi n' ke bisa pasa e responsabilidat, pero mas bien kita e schakel ku segun nos ta innesesario. Pa t'ei, paso e no tin echt un balor agregá den e totalidat di e proseso pa atendé dokumentonan i otro kasonan. Dus si kita e funshon ei, un kaminda sierto puntonan ku e funshon ta hasiendo ora ku si mester bin kai. Anto e ora esei a bin kai ora serka e den e funshon di gezaghebber.